Haremos la misión de hoy. La vieja loca So cold. tiene mucho frío y para eso agarraremos algo por si no quiere atrapar. Claro, si ustedes no quieren, pues... ¿Sabes? Y pues así, vamos ya. Ahí eso es súper fácil. Bueno, no sé, pero es súper fácil. Vamos a irnos por acá. Primero deberemos de verlos. Y iremos por el agua. Bueno, aquí ya tenemos el agua. Y ahora iremos por los... Bueno, vamos. 3, 2, 1. Ok, ya estamos aquí. Para los que quieren saber dónde está el agua está en la cocina, en la mesa, o en algunos casos podría estar en otra parte, pero yo lo encontré ahí. Agarramos la ropa. Como la señora estaba... Les diré por dónde. Los amigos, como pueden ver, la señora ya está por ahí. Oh! Y la aventamos. Why did the fire suddenly stop burning? Amigos, como ya os dijimos, le echamos el agua y la gasolina y ya se le eché yo y miren, ya se le apagó. No, pues se me había olvidado que la había dejado en pausa, pero ay no, ya viene la vieja loca. Nos vamos a ir. Os iremos. O sea, por eso necesitamos la gasolina, amigos. Por eso. Dejaré lo que pasó aquí. No quiero... Y así ganamos.